Ҫӗнӗ ҫулччен 12 кун юлчӗ. Республикӑри урамсемпе ҫуртсене темиҫе эрне каяллах илемлетнӗ. Ача пахчисемпе шкулсенче уявсем йӗркелеме тытӑннӑ. Пурте ҫывхарса килекен уява кӗтеҫҫӗ. Кӑмӑла хуҫма пултаракан самантсем ан пулччӑр тесен сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем асӑрханулӑх пирки самантлӑха та манмалла маррине аса илтереҫҫӗ. Уйрӑмах халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче. Ҫанталӑк сивӗтсен шӑнса пӑсӑлакансем нумайланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе сывлӑха ҫирӗплетмелли мелсем пирки маларах шутламалла теҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Прививкӑсем, сӑмахран, чирлекенсен шутне самаях чакарма май параҫҫӗ. Хальхи вакцинӑсене ачасем те, аслӑраххисем те ҫӑмӑллӑн тӳссе ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шӑпӑрлансене грипран 6 уйӑхран прививка тума хушаҫҫӗ. Вакцинӑри усӑллӑ япаласем чирпе кӗрешме те пулӑшаҫҫӗ, сывлӑха та ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӗркунне эпӗ чирлемен, мӗншӗн тесен прививка туса эпӗ октябрь уйӑхӗнче питӗ лайӑх иртсе кайрӗ. Хальхи вӑхӑтчен чирлемен. Прививка туса ӗлкӗрейменнисен вара сыхӑрах пулмалла. Вӑй-хал чакнине, пуҫ ыратнине туйсан е температура хӑпарса кайсан ҫийӗнчех тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла. Ҫывхарса килеҫҫӗ уяв кунӗсем. Ҫавӑнпа та кашни ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен ачисем патне тимлӗн пӑхас, хӑйсен ачисене тимлӗн пӑхас пулать. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисем ҫинчен ытларах пӗлеҫҫӗ медработниксенчен. Ҫавӑнпа та температура хӑпарнине курсан, ӳслӗк пуҫлансан, паллах, каяс пулать сиплев учрежденине. Тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать. Вирус инфекцийӗсем ытларах чухне сывлӑш урлӑ ереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сахалрах ҫӳремелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.